Tabe mardongan parhorasa madihamu sude ruas ni huriatta nilinggoman ni todi ni debatama parpunguatta bornginon. Namarpungu dohita di borngin na badiaon laho mamestahon parningota di hatutubun itu hatta Yesus Kristus si paluahita nataguari pesta Natal. Mangasaho guarni Tuhan Yesus Kristus kupasahat hami matabe siak kami sude parhalado selamat Natal madihamu saluhutna. Di pasu-pasu manaro di bagasan goarni Tuhani. Pinuji ma debata ama namangalehon anakna Yesus Kristus gabe jolma laho makkokop hita di pardangolanon bahen hanguluatta. Tabaritahom mahataon nunga tubuh Kristus nunga songgop hadameon. Kristus do raja ni hadameon asa saluhut jolma taruli dilas ni roha naung pinarade ni Kristus alani i taparade jala tapahibul marohatta marsoba di jolona. Mardongan olop-olop dohot lasni roha robe mahamu marsoba tu poso-poso nai baru tubui ibana do Kristus raja ni hadameon on ma ari pesta na pinarbadiaan ni debata edehok kamu mahasangapon ni debata marede mahita nunga jupang muse ari pestai. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia natumo palangit dohot tanoon. Amen. Naung gabe patardo hangoluani, nunga huidahami, gabe huhati dakkon, jala hubaritaho kami Tuhamu hangoluan nasa leleng-leleng nai. Naung adok kiat di adopan niamai, gabe di papatar Tuhami. Gabe daging mahatai, jala maringat di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huidahami mahasangaponna, ima hasangapon ni anak sasada nasian amai, gok asini roha dohot hasitongan
Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Madok mauliate dohami tuho. Ala ni godang ni asi dohot holong ni roham di hami. Ai di basa-basahon hodo anakmu nasasadai tuhami na di pardang olanon. Asamalua hami sian na holom tu hati uron. Mauliate marohana hami tuho. Di padomu hodo hami na holang hian siakko. Gabe saor muse tuho. Gabe dapotan hangoluan saleleng nileleng na hami sude kuriam HKBP di sadok portibion. Saya tangihon mahami marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami Raja ni hadameon. Amin. Tangihon hamuma hatani debata nagabe patik di parpunguata di bornginon ima natar surat di buku panurirang Yesaya bidu 42 ayat 5 sahat rodi ayat pitu. Songonodo hatani debata Jehoba sitop palangit dohot napahir bakotca napajarar tanoon rodi akka suas-suananna na mangalehon ho satu bangso na maringan di atasna dohot todi tu akka na mardalani disi. Ahu Jehoba nama jauho marhite-hite hati goran jala ahu manogu tangammu. Sai ramotaku doho jala lehonokku doho bahe bangso parjajian bahe panodang di akka parbegu. Mamuha akka mata ni halak nama pitung, parwarhon sian hurungan halak natar hurung, sia bagas hurungan halak nama ringat di haholongo. Ima sahatna, atong rap mangidogogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulah nahukar. Amin. Hallelujah.
serep jala tapauduk marohatta diadopan ni debata laho manopoti akka dosatta uhut maparukilhon akka namasa di pardangolatta di tongani bangsotta. Ale Tuhan, asi maroham dihami, ala nunga mardosa hami saluhutna diadopammu. Jala ala ni dosa nami, gabe dohot mangae pamatang, dohot molu nami, nang akka natinopami. Ale Tuhan, marukil dohami ala ni godang ni namasa di portibion, dohot di tonga-tonga ni bangsonamion. Marukil dohami, torop akka namate hinorhon ni akka sahit nai baru na tubuh ditiki na parpudion. Marukil dohami payhut-ihut barita namasa di ciajur hinorhon ni lalo. Torop halak nagabi korban. Sega pangulaon nasida. Jaladanga dong be bagas gabe inganan nasida. Lam tu godangna nang tindak kekerasan di tonga-tonga ni masyarakat. Nang di tonga-tonga ni bagas pe. Sega nang tobak ala humokusna ni jolma na manabai hau. Papungu-pungu pangomuan nasa diri. Alani isa luhut nai gabe mangai ngulu ni torop jolma. Ale Tuhan, asi maroham dihami, pakulingi mahami portibion, dohot bangsonamion. Marukil dohami alaniaka persoalat dohot parmaraan namasa di tonga-tonga ni bangsonami nuaing. Deba akka sibotouhum dang diula beto honanna asagabe panguhum natigor. Torop dope hami namiat di bagasan hapogoson nang nasodapotan akka ulaon natama. Nakok nang argani akka situhoron. Torop halak na bobonoson ala ancaman resesi ekonomi global. Godang dopetahe namasa nuaing nama dodoni pikiran nami gabe humasusa ngolu nami. Ale debata ama sitopa nasana adong asi maroham dihami. Ale Yesus Kristus Tuhan Raja ni hadameon jala si palua asi maroham dihami. Ale to di parbadia apuli ajari jala pai baru mahami sai se sama akka dosa nami. Oh
Atong jakom ma Yesus Kristus nong tubuh di ngolutta nagabe pardengganata jala pardameata diadopan ni debata ama naong sinhapononna marhite huaso ni toddi parbadia. Jakkon ma baga-baga ni debata taringo tu hasesan ni dosatta. Ai songonodo holong ni roha ni debata di portibion. Pola do anakna nasasadai di lehon. Asa unang mago ganupna porsea di ibana. Asa hangoluan nasa leleng-lelengna di ibana. Kasangapon ma di debatana di kijang. Amin.
hatani debata nagabe turpuk epistel diborngin parningota di hatu tubuni Tuhan Yesus Kristus ima natar surat di buku Ulaun ni Apostel biddu 10 tolu ayat 20 sada sahat rodi ayat 25. Dungi dipangido nasida maraja jadi dilehot debatama tu nasida si Saulus anak ni Sikis marga Benyamin leleng ni 40 tahun. Sian pinoparni ima di parode bata di halak Israel Yesus. Ima si balua na pinar baga-baga nai. Mareak ujung ni lakana di doksi Johannesi dada au na niarop ni harohamuna di pudiku do ibana ro nah hurang tamado ahu mananggali sipatuna ido sahatna martua do natumangihon hatani debata jala na peopsa. Amin.
hatu tubuh ni Yesus raja ni hadameoni. Ikut saut do baga-baga ni debata, na ikut tubuh Kristusi di bara ni pinahan. Iba na do raja ni hadameoni. Onma panidangion ni si Lukas, taringo tu hatu tubuh ni Yesusi. Dungi Roma ujui pareta siak Kaisar Agustus, ikut suratan nasa jolma di gonggomanna. Pamilango parjolo mai uju digonggomi si Kerenius tano Siria. Di tubuh homa anak buha bajuna, di borhosma, di peak koma tu bagasap panggagatan, ala soadong inganan na asing di parmianan nasida. Ainang tubuh do dihamu sabor nginon, di hutan ni si Daud si baluai, ima Kristus Tuhani. Onma partinada dihamu, poso-poso do dapotemuna, nabi norhos peak di panggagatan. Nunga tubuh Yesusi, nunga ro raja ni hadameoni tu portibion. Robe mahita tu bara ni pinahan, tajak koma poso-poso nai baru tubui, tabahem mangulutta inganan ni poso-posoi, asa jupang mahadameoni. Mardame mahita dohot debata, mardame mahita dohot dongat jolma, mardame mahita dohot natinopa, mardame mahita dohot toditta.
Didok Tuhan ta Yesus Kristus lahoma hamu tuliat portibion barita hamuma barita nauli buan hamuma hati uron tu torop halak. Angkat ginjang
tahatidak ko mahaporsyautay, songon na hinatidak ko nidongata sa haporsyaw, disadok portibion, rap mahitamadok, au porsea, ide bata Jehovah, ido ama pargo ko nasot dosa, natumo palangi doho tano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siya tod di parbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata natumon na bernit, di pangumuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hao pinarsilang, na tua tuba nuatoru dong ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manai tu surgo, la hundul tu siya mendepata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani. Disima ibana pay mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate, au porsea dito di perbadia, teladong sada uria na badia, uria hatopannya Kristen akka na badia, dohot dihaisani dosa, dohot dihatai nama dok, mulak mangolu sogo daging dihalak nong mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amen.
Sunggul-sunggul dihita di parmingguat tabudarion. Marsogot ima pesta parjolo parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesus. Di patupa huriata do parmingguon 2 hali. Parjolo masuk pukul 7, dohot napaduahot pukul 10 manogot. Laos tapatupa do ulaon nabadia dung sidung parmingguoni. Rap mahita madohoti parmingguoni. Marende mahita siap bukuete nomor 62 ayat sada dohot udutna alalas ni roha godang laos tapasahat ma peliatta.
sumurung sian saluhutna roha ima mengaramuti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhutna Oras. laos pasahat halima di borngin nabadia di hari hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus. Selamat hari Natal ma dihita saluhutna. Suara ni debata di borngin nabadia di hari hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus. Ima natar surat di buku ni Panurirang Mika bidu 5 mamuka siang ayat sada sahat rodi ayat 4. Panurirang Mika bidu 5 mamuka siang ayat sada sahat rodi ayat 4. Alayang goho alibit lihim iprata mamet metu dohonian anggo tungpola jujuron tuaka huta nama ribu-ribu di Juda. Hape sian hodo harorwan ni nagabe panggunggomi di Israel. Jala akka harorwanna sian nahinan sian akka ari narubi saliling-lilingna. Dibaheni pasahaton nama nasida sahat roditiki pangit tubuan ni nama nubuhon jala mulak pasi-pasi ni akka anggina tuaka anak ni Israel. Alai jong-jong anggui bana jala marmahan mangasahon gogo ni Jahuba marhiti-hiti hamuliau ni kuwarni Jahuba de batana. Jadi maringanan manasida ai tibul maibana disi rodiaka ujung ni tanoon. Jala ibana gabe hadamiun molo nai roasur tu tanotta molo nai tahunna bagasta akka nabuluni. Jadi panidangyot tama mangalui bana pitu parmahan dohot walu iduk ni jolma ido ianggo sahatna amua kadongan nahina holongan diaka namit-mit adong do nauli diaka namit-mit adong do nauli jala adong do nadinggan ido padohan ni hala Inggris dakulan dinabalga adong nauli alai diaka namit-mit na jok dang di parwaho jolma adong do disi nauli naso di parwaho jolma. Nanidok na hamwa kadongan na hinaholongan unang ma learo hatta marnida ka namit-mit. So tung learo hatta marnida ka namit-mit. Sumatusido nanidok ni Panurirang Mika di turpuhon. Alay yang goho alibit lehem eprata mame metudo honian anggo tungpola jujuron tuaka huta nama ribu-ribu di Juda. Habisian hodo harorwan niaka pangkong komin Israel jala akka harorwanna sian nahinan sian akka ari narubi saliling-lilingna. Betlehem huta namet-met di Juda nasohea di parrohahun jolma molo di istilah nuaingon tidak masuk peta hape sianima harorwan ni sipaluai Betlehem nasohea di parrohahun jolma hape sianido harorwan ni lasni roha di tengah-tengah ni portibion Betlehem lapatanna
huta roti ima huta na met naso ditadda jolma ditikii nang penyian sian hutaido haroruan ni si Daud hanak na tarbarita di tengah-tengah ni bangsa Israel alai dang ditadda hanak hutai nang pe kota sentra industri roti huta Betlehem jalara dang diparwaon pemerintah pusat di Jerusalem huta Betlehemon ubain naso ditanda hutai jala bui do honut huta tertinggal do huta Betlehem ujui et bahado gabi madile rohani pangisi ni huta Betlehem ala so di parrohahon pamarittan Israel ala di situasi si songonima hamua kadongan na hinaholongan ro buah-buah sian surgo marhite panurirang mika sian hodo haroruan ni nagabi panggonggomi di patibbo di bata Betlehem naso terberitai marhite hatutubu ni raja jala raja ni sadok pertibion jala Tuhan ni akatuan alanima hamwa kadongan ahado nanaing dohonon ni hatan di bata di borngin na badion tuhita saluhutna tubuh Kristus di huta Betlehem mangalehon lasti roha diakka namit-mit ido nanaing dohonon ni hatan di bata tutungat-tungatta di bagasan bornginon tubuh Tuhata Yesus Kristus di huta Betlehem mangalehon las di roha diakka namit-mit tarsonggok do pangisi ni Jerusalem ubigi baritai barita na pasonggoton roha na pinasaha ni panurirang Mika alaridok haroruan di Mesias ma huta namit-meti Betlehemi haroruan ni si padua dihirim nasida sia Jerusalem do nagabi haroruan ni si paluai sia Jerusalem do nagabi haroro ni Mesiasi jalamani ruton pikiran ni bangsoi nabui do hajong-jongan ni Jerusalem nauli dohot bagas joro nauli mangiho di bata jala didok hamwa kadongan mangihuton di bata asa di Jerusalem manyan seorang si paluai seorang si palua na pinarbaga-bagai hape dang di Jerusalem nagok haurahoni tubuh Yesus alai di dia do di huta Betlehem naso terberita di huta naso hea ditanda jolma di sido di pasahak debata haluauni di huta namit-mit naso niat turehon ni jolma alai gabe di pabalga jala di patibbu di pasar beritana marhite hatutubuni Mesiasi dang tu parpangkat natibbu parjolo di baritahon debata hatutubuni si paduai alai tu nalea do tu parmahad do tuaka naso marjamu namian di ladang do nasida ari-ari jalamar tahun ngali songonima pangulus nialugu borong ini
Tujol mana songoni maro de bata tu pertibion. Tu naso niat turihon ni jolma. Tu namit-mit naso adong pangalualuan na. Mit-mit pakilalaan niyak ka na marsitaonon. Aladang adong pangalualuan na. Met-met pakilalaan niya ka na marukil. Aladang adong na mangurubi. Alay tu jolma na sungoni maro Jesus. Laho patuduhon hulong ni rohana. Taingot ma amuak kadungan na hinahulungan. Gabi balgado halak batak. Na dirajumi met-met. Adorang soro barita nauli. Alani barita nauli. Gabi ditadda portibiodo halak batak. Naso pinardulihon ni jolma na julu. Gabi ditadda tapanuli. Gabi ditadda tautuba. Alani ahai ditadda. Alani barita nauli. Gabi tarbarita do halak batak di tengah-tengah ni negaraon. Ala di permulaan di kemerdekaan Republik Indonesia. Heado halak batak nagabi Perdana Menteri. Jala Menteri Pertahanan. Isema Warna Amir Sarifuddin. Ruas ni hakai dikir nolong doya de. Dohok donasi dia napajong jokkon hakai dikir nolong ujui. Mamek metudo honian halak batak martibakon bangso na asing hate di pabalga de bata marhiti barita nauli. Alani sotung learo hatta tuakka na mekmet. Alai di paingot hatan de batado hita diborngin na badiaun taurupi maka na mekmeti. Ai bui dui di sadatiki gabe halak na tarbarita. Laos unang madele ho molo si mek pertubuh ho di portibion. So tung madele molo pe si mek pertubuh hita di portibion. Imana perjolo sahali jalan apa duahon tubuh Kristus di huta Betlehem mangalehon masa depan nadinggan diakka namit-mit. Mangalehon masa depan nadinggan diakka namit-mit. Molo sorang poso-poso pitor targobardo di rohani naturasna masa depan naduninggan. Lahu pasautun sita-sita nai dibahen maguarni poso-posoi sitiur molosoi ibahen maguarna si saut dungi dibahen mamusai guarna si pasu ibahen mamusai guarna si tigor ibahen maguarna musai si tua ibahen maguarna musai si uli doh guarna asing songonido dibaritahon diturpuhon partubu ni poso-posoi mangalehon masa depan na duminggan di tengah-tengah ni bangsa Israel. Ay di ko barhodo hadirion ni raja nanaing roi parmahan. Ala parmahan na mga sahon gogo ni Jehovah ibana. Di horhonido parngoluon na duminggan jala sumonang di pangulaon ni Naporsea di bana. Alani mahamwa kadungan na hinahulungan molotahalason di borngin na baliyon hatutubo ni Tuhan ta Jesus Kristus
na mangalehon sejuta harapan dui di tengah-tengah ni bangsa na umat diri. Itu memberikan sejuta harapan bagi setiap orang yang percaya kepada Yesus Kristus. Hatu tubuh ni Yesus mangalehon sejuta harapan diaka parmahan na di ladang prata ubay nahiras rohana sida rotu Betlehem marnida poso-poso na tubuhi. Alanima hamwa kadongan hatu tubuh ni Yesus di halak batak mangalehon masa depan parngoluon na duminggan. Jala na parwarhon halak batak sian hahulumon, parwarhon halak batak sian ketertinggalan di patari partuhamajuon dohotu parngoluon na duminggan. Ala tari parbarita na ulii di tengah-tengah ni halak batak. Gabi didai halak batak mahamajuon. Gabi akan apistar mak jala na padut mangula akasiulauna. Alanima hamwa kadongan hadu tubuh ni Yesus di rohani na porsia mangalihon sunang ni roha hasabaron dot pakirimun las maruhatta molo tajalo Jesusi di rohatta. Yado di padar Dr. Justin Sihombing najinaha nasinratun nasida di Manuel nomor 12 halaman 1100 tahun 1150 sada. Si Hermenus di dok nasida sahalak bapak gereja nama ringanan di sadahuta na jonok tu Betlehem. Jala ganup di bereng si Hermenuson huta Betlehem sai targobar turuhana balgani holong ni Jesusi maradupun jolma. Jala mangihutton si Hermenus ganup di bereng ibana tu Betlehem sai makatai ibana di bagasan todina doho Yesus. Jala pola deba sian pakkadeyon nai disuratton si Hermenus jala pakkadeyonima nang pakkadayotan wain tu Yesus. Naroto tonga-tonga ni portibion natahalason di borngin nabadion. Didok si Hermenus adigan jala bohado bahenok kumamalos holong mi Tuhan ninna ibana. Dungi dia si Yesus maibana dakku bangido mananga hasian ho. Gariada naing lume ado peau ay komate tarsila ngau di Golgata. Dia lusi si Hermenus mamuse ikon adong dolo ya honok tuho Tuhan. Ikon hulehon na diawon sude tuho. Dia lusi Yesus ma hadirion na dangadong si jalokku sian ho. Ayaw do mual ni nasa nadong sian au do mas. Sianaw do perak, sianaw do akan asingi. Nanaing lehonong mi tuau, lehong may tu akan apugos. Tinna Jesus tu Hermenus. Roma musealus ni Hermenus, hubay pe Tuhan. Alay, ikonadong do lehonok kutuho. Alaya hama alus ni Tuhan Jesus. Mulai kanadong lehonom mutuau lehom madusani tuau. Dido ibadah mamusi dosaku tuho Tuhan. Alai dia si Yesus mahadirionna naing porsanokku dosami asa ahu manggatiho mamorsani asa sonang todim ubegi
tangis ma si Hermenius didok balganai hape holong mi tuau Tuhan sian alus ni Yesus tu si Hermenius tapa husor mai hamu akadongan tuaha lehononna tuhita sada istana molo subui tadohi istanaku tuaha dilehon tuhita sada jabu nauli molo subui tadok jabuku aha malapatanna tahanasson hatu tubuh ni Yesusi molo subui tadok Yesusku si padua ang imana paduahon napatuduhon hamwa kadungan saha porsiaon tubuh Kristus di Betlehem mabuat dame tu portibion daksongor raja na ni portibion poso-poso na tubui nasay mamikiri pahepakkon harajaon na marhite na patuduk harajaon nasing sumal na say pahebangon na do harajaon na say dipikir-pikiri do asabuin yan patudukon na harajaon nasing imianggo raja na ni portibion daksongoni poso-poso na tubui raja si buat dami do ibana takas do dipatuduhon si buat dami ibana ala haruanna di bagasan haserepon dohon haliyaun dami do nabinuanna ala dami do mabuan sonang niroha di tonga-tonga ni portibion nagabi sukun hamwa kadungan na hinahulungan puasa dan ngadong bidame di rohani jolma ra natakas alus na dohonota ala soolo jolma pasangaput di mata molo so gila hormat molo so gila hasangaput di jolma otomatis dojuk pangdami ati sadala do paduhan hasangapun ma di debata dame ma digijang dame ma ditanoon alani mara dohonut dak siad dia dalan namar dame hita do donga jolma moloso tapasangap debata dak sitong tapasangap debata molosolo hita mardame do donga jolma jadi mulut aduk dangadong bedami nuwaingun ala niyaha ala dak tapasangap di bata molo lam so parduli jolma tu di bata lam tu hajahatum ma pangulaunna lam tu naroa ma parsauranna lam tu jormut na pikiran ni jolma ala nido molo tapasangap di bata mago mahajahatun molo tapasangat di bata mago mahusom molo tapasangat di bata mago malate doh parbadaun mardami mahita di parsauratta alani hadutupuni Yesus manggobarhon pengorbanan berkorban tuhatai meninggalhon asangapunna asa tubuh damai di hajol maun asa jupang dami ikon ulu hita berkorban masih pada luruhana dakkalak jujuota mardami alai hita beko si pardami dakkalak jujuota asa si pardami hita doina ikon si pardami jupang dame di ruhani jolma mulu adong pengorbanan hidup ni halak batak bulus mulani dame jujur mulani badai tayo ma dan artana sikok mabai tubuh dame alai mulu hita mamukak rohatta gabitinganan ni hatubuan ni Yesus
ido mabai tubuh dami di ruhatta alani di borngin nabadiyaun di hatu tubuh ni Yesus pai ngoton hita tauka maruhatta majalo hatu tubuh ni Yesus ini. Apa yang menjadi pesan bagi kita dalam malam kudus ini? Yang pertama mau disampaikan, jangan meremehkan hal-hal yang kecil, tetapi hormatilah semua orang, walaupun dia orang kecil. Hormatilah orang kecil, semua orang, karena Tuhan yang menggunakan. Jangan anggap hina terhadap yang kecil. Jangan anggap hina bagi orang yang kecil. Lalu yang kedua yang mau disampaikan kepada kita, jangan pernah malu melakukan dan memberikan hal-hal yang kecil. Sekecil apapun yang kita miliki, itu bisa digunakan Tuhan melakukan hal yang besar. Kita ingat anak yang kecil yang hanya mempunyai 2 roti dan 5 ikan. Tetapi ketika anak kecil ini memberikan ke tangan Yesus, bisa memberi makan 5.000 sampai 7.000 orang. Apa yang menjadi kuncinya? Yang menjadi kuncinya adalah kita mau menyerahkan ke tangan Yesus. Dan yang ketiga, kita yang merasa dirinya sangat rendah, tidak mempunyai apa-apa untuk dibanggakan, kita sering minder, kita sering rendah diri bila berhadapan dengan orang yang hebat. Atau mungkin kita sering dihina. Tetapi melalui perayaan malam kudus ini, orang yang hina itu sangat berharga di hadapan Tuhan. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mertani yang mulia. Mauliati maruhanami Tuhan. Dinauluho seorang tutunga-tungani portibiun. Lahu paluahun kami. Sianak kehajahatun. Gabi dipaimon ho kami Tuhan. Marhite borngin nabadiyaun. Asa sibuan hatiurun. Jala sibuan dami kami. Taruh 5 hari Tuhan dilas nirohan do di pasu-pasu nasian. Mari di Yesus Kristus martania kami tuadopan. Amin. Apa sadar rohata mari di mahita laus merdalan pilihan. Amen.
barita halalas ni roha gudang do natajalo di bornginon jupang maulu pulup do las ni roha di nguluta nungata halason hatu tubuni Jesusi adorang somulak hita sian parpunguanon naing benut tama pasu-pasu do las ni roha sian debata tamado hita marpadan tutuhani ima padan mamaritahon barita haluauni taingot ma pabahenan niya kaparmahani ujumat jalo barita las niroha dang dipasip nasida baritai masih paddo haddo nasida atong songon pamujion ni parmahani ma hang ngulu honotta marhite pesta natalon lam turinggas namahita mamuji jala pasangapun debata di nguluta taha holongi madebata dohok dongan nahumaliang hita keluarga huria dohok masyarakat pe asapatar huriana hakaipi gabi pasu-pasu di tonga-tongani bangsota Indonesia. Tatangiakon mapiliata tu debata martangiang mahida. Ali Tuhan debata amanamin na di Banua Gijang. Odo haruan ni saluhut silehon-lehon nadinggan. Do nasaudi basa na maliutus. Upasahat hamima sian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutus di jolum. Pasu-pasu may jalaramu tiasa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhai maruhanami maritehiti tundim asalam hutanda hami gudang ni sileon-leon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhitehiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Aliyah manamin na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmu, say rumah harajaunmu, say saut malumo nyeruham di Banua tungaon, songon na di Banua Gijang, lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ninungan namat dosa tuhami, unak kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangagung. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala dipasaurhon ma damena tu todim amin. Masih jalangan mahida na dihabirang siya mutabiya kamangkay ng
Taduk ma selamat hari Natal. Lau songonima sian hami nakau makubasi ibadah borngin nabadia di Tikion. Adorang somulak hidat tonga-tonga di bagas tabi pasahaton nami ma selamat hari Natal ma dihita saduhna. Oras ma dihita.